थाइना ममांगैदा खा भारत की खुंगंग अमदा अहल ओरबा ब्राह्मण मतै मनाव अमा लैरम्मे ब्राह्मणदुगी मसानुपा अहुम अमसुंग इतोन तोनबी मसानुपी अमगा मसा मरी लैरम्मे मसानुपीदु अतोन अतांग ओइबगी हौनसा केथुक मकथुकनो योकपना थोइचतनरम्मे महाक मसक मतौ फजबा चुंग फिराल चाबा पाखंग मसा उबा यादे नुपादु मसक मतौ यामना फजै महाकपु नुपा अदुदा लोहंबियो हाइना ममादा हेक्ता निंगाई तौवे मसागी असिगुंबा मतौ असिदा ममा मपादुदी मसागीदमक खनबदा वाजरम्मे सही खरा हौख्रे मसानुपीदु लैसा मपुंग फारक्ले मतम असिदा ममा मपाना ख्वाइदगी किरिबसी मसानुपीबु मतंग मतम सारिंगाइदा कनागुंबा पाखंग अमदा थाजहौदबदी समाजना मखोइबु इंथोकपिगदौरिबने मरमदुना ममा मपाना मतिक चाबा ब्राह्मण पाखंग अमतंग फंगलबदी हाइना खंजरम्मे मखोइगी खुल अदुगा थंगनबदा उमंग अमखक लैरम्मे हारिबा उमंग अदुदा यामना साथीबा कैजाव अमखक लैरम्मे कै असि मित्रंग यामना हईबा ओनिंगबा सक्तम ओनबा ngamba कै अमा ओइरम्मे महाक्सी ब्राह्मणना थोंग थाकपा मथेलुकोय यामना सानिंगलम्मे कै अदुना हिंदूगी लाइसंगसिंग अमसुंग ब्राह्मण तिनबा मफमसिंगदा सादबना सोंथरबा ब्राह्मण अमगी सकलोन लौदुना हेक हेक चलम्मे महाकना खल्ले यारबदी ब्राह्मण नुपी अमा महाकी नुपी ओइने लौगे हाइना फाउबा मबुकनिंगदा खलम्मे नोंगमदी महाकना ब्राह्मण अमा सादुना खुलदुगी अखनबा थौरम अमगी साक साबा यावरम्मे मदुदा मियामना हाइनबदगी महाकना तारे मदुदी खुल अदुदा लैबा ब्राह्मणगी मसानुपी सकहेनबी अतोम्बीदु मसक फजबा नुपा उबा यादे हेक्ता अपाम नुसी फावी हाइनबा तारे वाफमदु तावदा कैदुना मसा मथंता हाइजरम्मे मखोइना हारिबा नुपीसी कयामुक यामना फजबा जानो ने ब्राह्मण नुपीनेसु हाइरबनिना ngasiदी अइहाक महाकना लाकदबा लंबीदा महाकपु ngaiduna leirage असुमना खलदुना मथंगी नुमित्ता कै अदु मसक मतौ निंथिजरबा ब्राह्मण पाखंग अमगी सक्तम लौरम्मे अदुगा लाकलम्मे लैसाबीदुना लाकदबा तुरेलगी घाट अमगी मयादा फमलम्मे महाकी मसा पुमनमक उत्तैशिल्ले ममांगदा रामायण लाइरिक फाक्तुक्तुना पाबा हौरम्मे महाकी खोंजेलदु अताबसिंगबु सुमहतलम्मे असुमना ब्राह्मण पाखंग असिना घाट अदुगी मयादा फमदुना रामायण पाबा असिदा खुनगी लैसाबी सिंगनसु खंगनरदुना लैसाबी खरना मखोय मसेल हाइनरम्मे इता तुरेल मपालदा हेक हेक लाकपा ब्राह्मण पाखंग दुगी खोंजेलदु खोइथुम नै हाय महाकी मनाक्ता चतुना महाकी वारीदु तारुसिरा असुमना हाइनदुना खुलगी लैसाबी सिंगलोइनना ब्राह्मण लैसाबीदु तुरेलदा लाकलम्मे अदुगा ब्राह्मण पाखंग अदुगी मनाक्ता संसिंदुना रामायण तारम्मे ब्राह्मण निंगोल सकहेनबीदुना ब्राह्मण पाखंगदु हेक उबा मतमदा अपाम नुंसी फाउख्रे महाकना मयुमदा हेक यौखिबगा ममादा हाइजदुना ब्राह्मण अदुदा महाकपु थाजनबगी वाफम मपादा हौदोकपियु हाइना हाइजरम्मे ममा अदुसु मतिक चाबा बोर अमा लैरे हाइबदा हराउजरदुना मपुरोइबा ब्राह्मणगी मनाक्ता थुना चटखिदुना पाउ तमलम्मे असुमना महाकी नुपीना हाइजरबदा ब्राह्मण अहलदु तुरेंदा लाक्तुना ब्राह्मण पाखंग अदुगा उनरम्मे पाखंग अदुगी मसक मतौ चुंग फिराल चाबा लाइरिक लाइसु हईबा मतौ अदु उबदा महाक पेलम्मे अमसुंग पाखंग अदु महाकी मयुमदा कौदुना उनरम्मे वारी वताई ngaihak sanaraba matungda ब्राह्मण पाखंग अदुना ब्राह्मण लैसाबीदु लुहोंगदुना लौनिंगबगी अपाम्बा फोंदुकलम्मे अमसुंग मदु ब्राह्मण मतै मनाउनसु हराउना यारे मतुंगदा चाक इसिंग चामिनरम्मे ब्राह्मण अदुना पाखंग दुगी परिसोय हंगबदा पाखंग सारिबा कै अदुना खोम्मे अइहाक थंगनबा उमंगसी लांथोकलगा लैबा खुंगंग अदुदगिनी हाइना समना खुम्मे पाखंग अदुगी वांगांग संगांग फजबा मसक मतौ निंथिजबा अमदी nangthorakpa mawahai khonpham sumhatpaduna matai manaungasu thoidokna kupthana hangludre thindana masa ningolbu brahman pakhang aduda thajaramme asumna tha amaromdi kai adu brahman gi mayum aduda asa athak tawduna leire hariba matam asimakti brahman dugi masanupa ahumdu matam kharagi oina
mayumda leiramde. Tha pharakpa matamdadi kaina onba nupa adu mahaki machinjak sahing ngahing amuk chaninglakle do. Numit nini humni chinjak onarabasu thoidokte. Adubu tha ama supna taibang miyoiba amagum sa thaktuna leirakpa asida kaidu awaba ama oire. Maramaduna nongmadi mi oliba kaiduna makubokta hairamme. Iku ibungo, haujikti aihaksu aigi yumda hanjakrage. Aihak leitabada aigi ima pabadu thawai waram lagani. Aina mafam asida asum leiraga iku ibungo da awaba oinabani. Aduna iku ibungo, yarabadi hayengsi aihak aigi loinabi puduna aigi yumda hanjakrage. Mahaki wafamdu Brahman ahal aduna yabiramme amasung hairakki. Imak ibungo, nahak isanupigi mapuroibani. Haujikti aikoina isanupibu nafamda sinarabani. Nahak nane isanupibu luna taubigani haidana aikoina thajaido. Matamasida mamadudi masanupi chatkragani khalufada mapi tana kaplamme. Adubu mathangi numita satnanaba sem saramme. Mathangi numita mamana masanupigidamag lambida sana thaknanaba asa athak kaya marum semlamme. Satlamdai matamda sanaba singdu sinaramme. Amasung koizu lekham mana kharasu laitin changdanaba haiduna hapiramme. Ibungo, isanupisi nojribani. Lambi lamsang chatpada waraklaba matamda mahakna pothaningba mafamda pothahanbiyu. Ising leiba mafamdagi ising thakhanbiyu. Asumna hainarabada kaina onba Brahman amasung mahaki nupidu khongsanba hauraklamme. Wari saduna asum lakpa asida pung amani haukre. Matam asida umangduda yamna phajakraba pukri amakak leiba ure. Usek waya kayasu mafam aduda sanaduna leiramme. Phajakraba drisyadu urubada nupi aduna mapuroivada hairamme. Ibungo, mafam asida ngaihaktang pothaduna imana hapirakpa asa athaksi sakisi pukri sidagi ising thakisi. Adubu kai aduna khomme. Tumilayo, aigi asengba saktam uningbra. Mapuroibagi saurangnaba matau aduda nupidu kiraduna tumil laikre. Makhatana makhoi asum leptana laklamme. Khara amuk satlaga phajaraba luraba isingna niknik launa leiba pukri amamuk thengnaramme. Nupiduna mamangda hangkiba adomna sap manana mapuroibada hanglamme. Handaksu mapuroibana mamangda khumlakkiba adugum saurangnana khumlamme. Nupidu aram khaurangbana su loire. Mapuroibagi paukhum aduda pelamde. Umang asida hek sanglakkibadagi mapuroibagi honglakliba matau aduda mahak yamna penjaramde. Aduna hairakki. Pare, nahaki asengba saktam haibado utlo. Asumna hek haibagadi mapuroibadu kudakta taibang mi oirambadagi sakpham hongkre. Makhong mari palaklamme. Unsasu marang langlakle. Mamay palakle. Asumna mathang hongkiduna mamaydadi kairang kaijau ama onkre. Kaijau aduna ngangladuna taibang mirolda hairamme. Haujikti khanglabra. Nahakki namangda leiriba kaijau asi nahakki na puroibani. Na punsidu makhatana hinginglabadi aina haiba khudingmak ingadabani. Pung amani satlaba matungda aigi laifamsu yauragani. Yum hek yaubaga nahakna aigi yum pugadabani. Aina purakpasingdu nahakna ningthina thong thakadabani. Nupidugi awabadu kariga amok sangdamnarune. Mapuroibana kai ama oirambaduda akibana thumhatkre. Pung khara chatlaba matungda kaidugi mayum yaure. Mayum hek yaubaga kaijaudu mahaki nupi thanamlaga sa tanba chatki. Mahakna halakpa matamda sadong kharaga marian achauba amaga puraklamme. Madu mahaki nupida piduna thongu hairamme. Asumna ayuk nungthilgi chatuna kai aduna sadong amasung manamasing kaya marum puraklamme. Kai aduna mahaki nupida hairamme. Taribra nupi, ayuk khuding aihak sa nga manamasing thiba chatkani. Aina purakliba singdo nangna hauna thongadabani.
ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯀꯩꯗꯨ ꯃꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯅꯕ ꯊꯣꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯣꯡ ꯊꯥꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯆꯥꯅꯕꯗꯨ ꯑꯆꯧꯕ ꯀꯣꯟꯁꯤꯡꯗ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯀꯩ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯨꯡ ꯑꯃꯔꯣꯝꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯩꯖꯥꯎꯗꯨ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯍꯤ, ꯃꯤꯍꯤꯡ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯀꯣꯜꯂꯤꯕ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯍꯤꯡ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯃꯤ"꯫ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯀꯤꯕꯅ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯕ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯕꯨꯛ ꯄꯦꯟꯅ ꯆꯥꯔꯒ ꯄꯣꯊꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯀꯌꯥꯅꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯗꯨ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯐꯪꯖꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯀꯩ ꯂꯥꯕ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯀꯩꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯆꯦꯡ ꯃꯔꯨꯁꯤꯡ ꯈꯨꯟꯗꯨꯅ ꯆꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯀꯞꯅ ꯀꯞꯅ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ, "ꯍꯥ ꯎꯆꯦꯛ, ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯥꯡꯕꯤꯕ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯎꯆꯦꯛꯅ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯉꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯄꯥꯡꯖꯒꯦ" ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯄꯥꯛꯄ ꯎꯅꯥ ꯑꯃꯗ ꯃꯩꯇꯥꯟꯅ ꯈꯣꯠꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯁꯨ ꯇꯥꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯎꯅꯥ ꯑꯄꯥꯛꯄꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯃꯕꯨꯡꯁꯤꯡꯗ ꯄꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯗꯨꯅ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯉꯛꯁꯝꯗ ꯂꯪ ꯑꯃꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯗꯨ ꯎꯔꯗꯨꯅ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯌꯥꯔꯦ꯫ ꯎꯆꯦꯛꯇꯨ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯑꯍꯜꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯥꯟꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯕꯨꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄꯥꯏꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯎꯅꯥ ꯑꯄꯥꯛꯄꯗꯨ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯎꯅꯥꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯣꯜ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯪꯂꯦ꯫ ꯊꯤꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯃꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯕꯨꯡ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥ ꯇꯥꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯃꯆꯜ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯀꯜꯂꯨꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯎꯃꯪꯗ ꯆꯠꯅꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯆꯥꯅꯅꯕ ꯆꯥꯛ ꯈꯔ ꯁꯦꯝꯕꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯎꯃꯪꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯒꯙꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯒꯙꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯅꯥꯎꯒꯤ ꯑꯇꯣꯟꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯆꯧꯕ ꯀꯛꯆꯦꯡ ꯀꯣꯛꯆꯥꯎꯕꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯆꯠꯂꯝꯕ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯏꯃꯅ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯈꯔ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯒ ꯀꯣꯅꯥ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯃꯔꯨ ꯐꯨꯛꯇꯨꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯍꯜꯅ ꯄꯨꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯃꯆꯜ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯇꯥꯛꯂꯛꯄ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯌꯨꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯋꯥꯔꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯛꯄ ꯆꯥꯅꯕ ꯈꯔꯗꯨ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯊꯛꯆꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯆꯧꯕ ꯈꯨꯗꯦꯡ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯨꯟꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯄꯨꯡ ꯈꯔ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯃꯆꯜ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯇꯥꯛꯂꯛꯄ ꯀꯩꯖꯥꯎꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯊꯨꯡꯂꯔꯦ꯫ ꯃꯆꯜ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯃꯕꯨꯡ ꯑꯍꯨꯝ ꯊꯨꯡꯂꯔꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯕꯨꯡꯁꯤꯡ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯅꯆꯜ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯣꯛꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯕꯨꯡꯁꯤꯡ, ꯀꯩꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯍꯜꯂꯛꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯁꯒꯥꯏ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯂꯣꯠꯄꯤꯔꯣ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯟꯅꯔꯁꯤ" ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯗꯨꯅ ꯃꯕꯨꯡ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯁꯒꯥꯏ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯥꯈꯠꯍꯜꯂꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯒꯥꯏ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯥꯈꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯛꯈꯤꯕ ꯒꯙꯥ, ꯀꯛꯆꯦꯡ ꯀꯣꯛꯆꯥꯎꯕꯤ, ꯈꯨꯗꯦꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯀꯣꯅꯥ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯊꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯀꯩꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯅꯝ ꯁꯨꯠ ꯁꯨꯠ ꯅꯝꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯅꯝꯗꯕ ꯃꯤꯍꯤꯡ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯥꯛꯄꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, "ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯦ? ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯥꯛꯇꯦ" ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯒꯥꯏ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯀꯩꯖꯥꯎ ꯑꯃ ꯆꯪꯂꯛꯂꯒ ꯃꯆꯜ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯀꯤꯕꯅ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯤꯕ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯃꯕꯨꯡ ꯑꯇꯣꯟꯕꯗꯨꯗꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯥ ꯅꯤꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ
mafam sahudabadagi masil manaw ahumdu sagaidagi leimaida pudrup launa taraklamme sagai mathakta tharamba wagi phak amana makhoi ahumgi mathakta nansillamme ikhang khangudana sagai mathakta gi makhoi ahumna tarakpa aduda kaiduna hairamme hai nupi masidi karino nupi duna khomme kashunate aigina ibungsing nahakina nabai singni nahakpu unaba lakpani nahakna chaba thakpa hek loibaga makhoi nahakpu unage thoranglam matamasida kaiduna khalle kayada pangkhrabanone aigi ibaisingse ai unababu adum unarabasu yabaduda aina saba loiba amok ngaiduna leiramlibanine adusu sagai mathakta asumna khaladuna makhoi ahumda kari leirabage kari tawba lakpano sumna asum lakpra hanglamme matamasida pakhatlaba mabung atomba aduna manakta leiramba ngasai purakhiba kakjeng koksawidu tap paikhatle aduga gadha adugi manakong mapada thamme mahakna wa ngange haiduna maya hek kakhatpaga asomda gadha adugi manakong manungda kakjeng du sangkhiduna sikpaga tan hek sanaruduna gadha adu kanna haungna khonglakhi gadhana khonglakpa makholdu mabung atombaduna laurakpa malamme makholdu tavada kai aduna mahaki nupida hairamme nupi nahaki nabung sibu karamna makholsi asuk yamna horibano matungda kai aduna khong khut tek khotpa yaubra khong khut tingthura u yenge hairamme matamasida mayamba ahalna mahakna ngasai purakhiba kona pambidu wagi phakki marumdudagi makhong saduna thindoklamme kaiduna hairamme imai bema asuk yamna sauba kanba khong asidi aidi imana pokpadagi ukhidri matang asida mabung yaimana amuk phakki marumdagi tapna inthoraktuna khudeng asaubadu mahakki mabukni haina ulamme kaidu khangprek khangi ngakladuna amukso hairakki is kari matong masidi nakhoi gumba mi asidi aidi amukta thengnadre masida asum leirabadi ai afaba oiro asumna hairamlaga mahak yumdagi senthokki kai leitringai matamasida masil manausingdu mayumda hankinaba wa khanaramme masal nupina semba asa athak khara saraba matungda makhoi senkinanaba sem saramme matamasida kai adugi masa kai laba masadu tumduna leiramme kai masadu hatuklaga ani thokna kapthatle aduga leirangda mai thagatuna yaiduna thamlamme kai gi mayumdu mamang thonglonsinduna maning thonglomdagi makhoi thokiduna makhoi marimak mayum maikai pangkhre leirangda yariba kai masadu dagi tarakpa I marikna maida tasinbada jau lauba pidik lauba makhol thoklamme ngaihak leiragadi numidang thengjilaklabada kai adusu mayumda amuk halaklamme yumgi mamang thong lolaga leirambaduda amasung yum manungda ji lauba makhol taba aduda mahakna khalibana athum ahau thonglibani haina khalamme kayada mabuk phatribanone thongga lonsilaga mabung ahumga tuminna sathokladana phai khanganidana asi hairaga mahak maning thonglomda laklamme yum manungda sangi adubu mahakki masadu saruk ani thokna setuna maida yaiduna leiramba thengnakhi masita nate kaijau aduki maral mathum pumnamak masil manau marina puduna satkre masi pumnamaksi ubada mahak saubana mai haukhre brahman ningoldu laman khumlage mahakpu machet segaiduna hatkani haina khankhre adubu luribadi mahakna nupidu karamna amuk mafam asida purakadage haiba asini kai aduna hanagi brahman gi saktamdu onduna amuk makubokki manakta laklamme mahak mathangi ayuk anganbada makubokki mayumda thunglamme makubokna mahakpu taram kaushillammi mangolda phamduna wari sanaramme imunglomdana kaina onba brahman adu karamna hatsige haiduna masil manaw ahum amasung masal nupi atonbiduna khanaramme
Nupidugi mabung atombadusu mapalda thoktuna mase nupabu taram taram oklamme. Matau aduda kai adu yamna pelamme. Makhoigi yumgi nakalda mallaba yamna luba akaiba guha amakhak leiramme. Hariba guha adugi manakta mabung ahalna parap parap satkiduna guha gi mathakta saitek kayamarum sashille. Madugi mathakta napi singna kayamarum kupsillamme. Mathakta apaba phak ama tharamme. Matam amadadi kha bharata atiti singna irulujudringai thau noiduna masa noibasi atiti seba oina satnaramme. Matang aduda kaina onba brahmandu saithananaba tauro saithadringaida thauna haksang noike haiduna guha amanbadugi mathakta puraklamme. Aduga guha adugi mathakta thariba phak aduda kakhat halle. Phak mathakta hek hipthabagadi kaina onba nupa adugi arumbadu saitek singaduna puba ngamraduna mahak luruba guha manungda tasinkre. Upai leitraba kai adu guha manungda kangduna sikhi. Matungda guha du nung amasung leibak hajinduna phumjin khiramme. Brahman ningol aduna mahaksi kai amada onglui haibagi ningsing kudam oinanaba mafam aduda nung ama yunglamme. Aduga madugi matolda tulsi pambi ama tharamme. Brahman ningol aduna mapunsi chupa ayuk numidang khuding yungliba nungdu asengba santhi tairamme. Amasung tulsi pambi du ising sairamme. Hairiba warisi Tamil singna makhoigi paurau suma irukiraya surubhatai katatuma hairiba paurusi takpada linaba warini. Paurau asigi wahanthokna be quiet or I shall show you my original self. Haibadi tumin layu natrabadi aigi asengba saktam ulakani. Warisi nungai biragadi like tawbiramu comment tawbiramu amadi channel asida nauna sangbirakko oiragadi subscribe tawbiramu. Thaina mamangaida samkakpana sinpham oijaba lairaba nupa ama leiramme. Leita lairabana awatpagi awatpa ngakta oirabada mahakki nupiga mahakka toina toina khatnei. Nongmagi sara phauba ani suna saba phangdaba haibadu oiraklamme. Nongmadi mahakki nupina samkakpa nupa aduda hairamme. Nupa nupi thakpa ngamloidaba oirabadi karigi aibu lohongduna lauribano. Aisi ipamda ipagi manakta leiringaidadi ining tamna setpa saba phangjarambani. Adubu haujikti nahaki nanakta hek lakpadagi sara masing khangdana hele. Asuk nupa thoktaba sibu kari nupano. Wahi khaktana ngangba sida nupi adu pelamde. Pendabana henman khiduna nupi aduna makhutta pairamba sumjit amana mapuroibada kalamme. Samkakpa nupadu mahaki nupina ngangba sahiba phuba tawbaduda sauningba amadi ikaibaga loinana mayomdagi thorakle. Mahaki haijariba masin asina sel soidanamak tangani. Sel paidriba phauba mayomda halaklaroi haina warep lauramme. Mahak khungang amadagi khungang ama phauduna asum lakpa matamda numit tasilakpa matamda umang amagi mayada thunglamme. Waraduna mahak u pambi amagi makhada potharamme. Asum tho'u tambana samkakpa nupa aduna pothariba u pambi adu bhut amagi kaidongpham oiramme. Bhut aduna u makhada mi ama phamduna leiba uba matamda mi du manghallage haina khankhre. Bhuttu makhut lammuk sangdoktuna maya launa kathoktuna watol muk wangna samkakpa nupa adugi mamangda thoraklamme. Aduga hairakhi, he samkakpa nupa nahak aina halagani. Kanana nahakpu kanbigadori. Samkakpa nupa du kibana thak thak niklamme. Masammana sap yungi. Adubu akiba pumnamak phajinduna hairakhi. Samkakpa nupa du kibana thak thak niklamme. Masammana sap yungi. Adubu akiba pumnamak phajinjaduna hairakhi. He bhut nahakna aibu halagani haiba. Ngaikho yengo aina aige khauda nakhoigumba bhut kayamuk phabage haibado yengso. Nang thengnabase panadum tan chare. Bhut amatang pharabadi haiduna ngasaidagi khanduna leiramlibani.
Asumna haiduna sam kakpa nupa aduna mahaki khawdagi mingsel macha ama lawthuklamme. Sam kakpa nupa se matam pumnamakta mahaki sam kakpagi mapot masai haibadi kati samset mingsel puduna adum chatlamme. Mahakna mingsel du pairaga leplamme. Aduga but aduda mingsel du onsiladuna hairamme. Masida yengu nahakumba but ama masigi manungda phaduna thamlibasi ubra. Nahaksu masigi manungda phajinduna thamlagadabani. But aduna mingsel du da yengluba matamdadi masagi mami taba ure. Masagi mami du ubada atopa but ama manungda phaduna thamle haina khankre. Akiba phauraduna but aduna hairaki. Sam kakpa ibungo nahakna tau haiba khudingmak ai tawjage. Adubu aihakpudi phajinduna thambigano. Sam kakpana khomme. Hai but na khoise thajaba yaba natene. Phare phare. Adudi aingonda wasaklammo. Akanba aihakpu sanbiyu. Nahakna pamba khudingmak ai pujarakke. Aina hek purakpa ngamdrabadi aibu phajingi hairabasu phajinbiyu. Sam kakpa nupaduna khomme. Phare phare. Aigi inakta haujikmak sana mohor lising ama purakadabani. Aduga hayeng numidang phawbagi manungda aigi yumgi nakanda kot ama saduna maduda sengchak maru marang pik thanna haplamgadabani. Chatlo haujikna sana mohor lising ama purakadabani. Kiraba bhut adusu samkakpa nupaduna haribadu yaduna chatkre. Mitkup kharagi matungda bhut adu sana mohor lising ama yauba khawjau ama puduna lakle. Samkakpa nupadu yamna harauраmme. Matungda mahakna but aduda mahaki mayum taklamduna hayeng numidang phawbagi manungda maru marang pik thana yauraba kot ama saba kauganu hairamme. Mathangi numit nongan thorakpa matamda samkakpa nupadu sana mohor yauraba khawjaudu puduna mayumda laktuna thong thilamme. Thong thilakpagi makhol tabada sauraba mahaki nupi aduna khalamme. Thong thilibasi mapuroiba soidanamak oiramne. Haujik phawba sel thumgi mateng oiba yaba thabak amata tauramloi. Masita ngangeda khantuna phamungdagi phat kumtharaktuna thong hangdoklamme. Adubu thong hek hangdorakpagadi angakpagi angakpa ngakta oikre. Mapuroibana purakliba sanasingdu ubada wa ngangba kauramme. Amaromda numit tasilakpa matamda bhut adusu kot sananaba honaba amasung maru marang pik thanna hapnanaba honavada awabagi masak oiramme. Bhut adugi nanganda pot khudingmak honduna yamna kanna honajaramme. Mahakna wana honabadu ubada bhut adugi mamanaba bhut amana karigino nahakna aduk yamna wana honaribadu kari thabakkino haina hanglamme. Bhut aduna haukiba wari pumnamak bhut mamanaba aduda tamlamme. Bhut mamanaba aduna kumlamme. Kari haiba nahaksi onthokna pangkhredako. Samkakpa nupa adunabu nahakpu karamna phaba ngamdoribano. Nupadu kadar yamna haiba nupa oiramne. Mahakna nangbu apangba sibane. Bhuttuna khomme. Nahakna aina hairibasi thajadabra. Mahaki tauba ngambadu nahakna thajadabadi chatlaga hektamak yenglusi. Asumna hainaduna bhut anidu samkakpa nupa adugi mayumda laktuna thongnawdagi lona yenglamme. Adubu hai singlaba samkakpa nupa aduna bhuttu lakhiba yai khantuna mangjaunana mingsel kaya marum yumgi paklangda thetuna thamlamme. Bhut aniduna thongnawdagi yenglakpa matamda makhoigi mamidu mingselda ure. Madu ubada bhut anidu pakhatkre. Aduna hariba ahingdumaktada bhut mamanaba adunasu mateng pangduna bhut anidu kotu thananaba seng hawai pik thanna haplamme. Mataw asumna samkakpa nupa adu mabudi marau singtana ahing anida ina kaira khunba misak ama oiki amasung nunga yaifana panki. Warisi nungai biragadi like tobiramu comment tobiramu amadi channel asida nauna sangbirakpa oiragadi subscribe tobiramu.